npaum ub npaum no. Kuv naj nub tsaav lub fais ua hauj lwm tes kuv ob lub fais ntes na tes kuv tsi xaav caij tes kuv caij tsheb cav hlau tuaj noj peb caug. Zoo nkauj mas zoo sab tsi zoo. Kuv ib hlis mas rau phaav rau phaav, kuv ca nyaj mas kuv coj lug ca ca no tuaj tiv taag. Hluas nkauj nrug lug txug na, TV yuav twb tsi muaj saib. Nyob teb chaws vam meej tab sis yawg pua ib dlaim hlev pw xwb. Ces yawg tseem dlaa dlaa dlej na, hluas nkauj tuaj lawm. Tawm hluas nkauj tuaj lawm. Ces puab txhad li, cov kev txwj neeg laus puab txhad li, yog nws tsis yuav los yuav has kom muaj chaw txawb chaw rau, kom nws khu tus tub rau qhov tas tuaj coj lug lwm qab tas nws tsiv lawm. Ces tuaj mus sib nug ces nws sib nug ces nws tas yawm thaub dlaa npaum ub npaum no na. Tab sis mas kuv tsis pub pom thaub ua, mus txug seb puas muaj rau hab ntse hab. Ces puab cov no peb cov kwv tij muaj tsaab puab cov uas tawv tsawv na, ib ntsis no tas npluaj tuaj, o, mej hu peb tuaj dab tsi ne yom? Kuv mas ntshai tsis ntshai. Ces tus ntxhais ntawd tawm plaws, yog kuv hu na. Tus yawg nuav na, nws tuaj khuj peb na, nws ntawd, nws tuaj khuj peb, kom peb khu nws li ub li no na. Tam luas, ua cas ho khuj mas? Nws tas kuv mus yuav nws tus tub mas tsam no kuv tsis kam yuav mas nws no kom kuv khu nws tus tub 1200 dollar. Tam luas tas, mej kev cai Moob ua le hov ces koj kuj khu nws, yog txhum mej kev cai Moob lawv tau khu lawm, kuv mas kuv tsis paub mej kev cai Moob ne. Hluas nkauj tas, kuv tsis nrug Moob has kev cai Moob na, kuv kom koj tuaj no yog tuaj has kev cai Fab Kis rau puab na. Peb cov kev cai Moob no tsis siv, kuv yog xam xaj Fab Kis. Tam luas tas, yog tus ntxhais has le hov no, mej has pav saib mej tsis zoo sab ne, tsis zoo sab tsi mej has hu kuv tuaj. Peb tuaj los peb tsis yog tuaj ua kuj ua heev, peb tuaj has kom mej tsis hum xwb no ces puab cia li tas tsis muaj dab tsi, kom tau nkauj mus tsev, puab tsum lawm puab tsis has dab tsi lawm no ces tam luas tas, tsuas mej has li ces kuv kuj moog ces tam luas cia li mus tsev lawm ces yawm thaub ces khu, yawm thaub ces tas tsum kiag hnub tsov tom mob pim, hais kev cai Moob los tsis yuav ces cia roob nws khej dub tag xwb. Yog, ua puj muaj cai kawg yog. Muaj cai. Muaj ib tug tias puab tuaj nqis tsev has no, nyob Fab Kis teb no tab, puab tuaj nqis tsev has tias, puab tuaj has tias puab muab nam lub khaub tsho txiv lub khaub tsho mas tus choj na yom ces muaj nyaj nruab yeeb ntau heev li ces nug tij nug kwv tau nyaj tab sis ces nam hab txiv tas koj cia li yuav, tus tub no tuaj thov koj los mas koj tsis yuav xwb. Ces kev txwj neeg laus tuaj txug los puab tas koj yuav, ces nws tas nws tsis yuav, yog puab tseem ua heev mas nws hu tas npluaj no ces puab tas koj yuav hu los hu li, ces nws hu kiag tuaj ne. Hu tuaj ces kuv tij laug, hu tuaj ces Moob tsis paub lug Fab Kis ces puab Moob hu kuv tij laug mus ne ces tas npluaj tas mej hu peb tuaj ne, tus ntxhais tsis zoo sab, tus ntxhais dlha tsev tuag no lawm, yog ua li cas? Puab txawm tas peb nam kev cai Moob ces peb tuaj nqis tsev has ces no kev txwj neeg laus pum zoo kom nws yuav, nws tsis kam yuav nws npau taws nws hu mej ces tas npluaj tas, yog has le hov xwb ces peb moog tsev na, me ntxhais, Cia li ua li nam hab txiv has txham tsim txaj no xwb. Ces nws tas mej tsis paab kuv, mej moog rau kuv dlha tsiv tuaj. Thaam Nplog tas peb tuaj tuaj mus has koj na, mej kev cai Moob has hov kev txwj neeg laug tswm dlha tsiv tuaj koj lwb lawm, tsis paub koj na. Kuv tsis muaj cai ua nrhav txim rau koj nam koj txiv. Luag no xam thaub xij kej pum zoo koj tsis ua li no koj tsis tsim txaj lawm koj na. Ua dlaug li rau koj, kuv moog tsev, kuv tsis nrug koj has lawm peb tsiv lawm tsev ces nws cia li tsoo ntaab tsiv taug kev lawm. Koj sim saib mas ces nws mus rau tom nws tus phooj ywg Fab Kis, nws muaj ib tug phooj ywg quas puj kws puab kawm ntawv ua ke na. Ces nws hu xov tooj ces tus phooj ywg tuaj, tuaj ces nws nuav puab muaj lub oo kas hu ua Assistance Social no mas yog cov lub oo kas kws nws no paab cov quas puj kws muaj teeb meem thov kev paab na ces nws tus muj no txhad le hu lub oo kas no ces luam xav coj lub qe tuaj pauj nws moog ces luam xav le tuaj tas, luam xav tso tuaj nws tuaj has rau puab tias has rau kuv tij laug tas mej ua los yeej zoo tab sis mas ntxhais no nws tsis tau muaj 18 xyoo hab ces nws tsis zoo saib, nws no mej tau muab mej txuj kev cai no lub thoj no tsis txhob siv lawm rau qhov tas ua no ces cov tub cov ntxhais no vub vais peb, peb tsis tau nyob peb, peb tsuas paab cov kws nws no raug thuv raug txim los yog sib ntaus sib tua lawm. Hnub no mej ua tshoob ua kug mej tseem kom peb tuaj mus dlaws mej tej teeb meem no mas hauj lwm ntau dlhau. Nws no kuv tij laug puab tas mej has kom rov lug peb tsum lawm ces nws cia li rov lug xwb ces. Npawg muab has lug, koj tham no koj kuv xav tas Faab Kis teb koj puab tsis coj quas puj cai ntsuj le Meskas teb as npawg. Yeej nruj ib yaam na mas na, yeej nruj ib yaam, nruj ib yaam nkaus na. Muaj ib tug ntxhais Moob Faab Kis no moog noj peb caug nyob Meskas teb no, ces mus dlha pob ces tus hluas nraug Moob Meskas no pum nws nyam nyam ces nws cia li has tas nws yuav nws ces puab tas koj yuav ces puab tuaj tuaj no ces nqeg tsev has kag xwb no mas no ces puab tsis cia li nqeg tsev has ces puab muab ob tug kaw kag rau ib hoob no na ces ntxhais no nws tseem ua zoo zoo rau tus tub na ces ntxhais ua zoo zoo rau tus tub ces ntxhais tas txhob rawm, kuv tseem ntshai ntshai es koj txhob rawm muab kuv ua, cas ib vas thiv tej los yog ib hlis tej wb sim paub zoo zoo mam ua los ua nam txiv no yeej kawg sib ua xwb no ces yawm tub tas ua li los ua li no ces yawm tub zoo zoo sab ces nam ntxhais yeej nrug nam tas txiv nyob ces nam ntxhais ntxuav ntxuav tej dlav ntawm qhov rais no cas pum ib co tav npluaj tuaj tham tham pem na ntawm ntug kev lub fai ces nam ntxhais cia li qhib lub qhov rooj taws ya ntxhab mus tom tav npluaj ces ntxhais tas tsuag tsuag paab kuv, paab kuv, kuv ntshai ntshai li no ces tav npluaj tas ua li cas mas nkaag lub fai no, nkaag lub fai no es muaj dab tsi mam has ces nkaag lub fai ces nws tas puab muab kuv yuam yuav ib tug tub hluas kuv tsis zoo sab na no ces tav npluaj tas ua, yog muab yuam no mas tsis tau, yuam mas npua dai. Ces nam tub hluas no los hais yog tav npluaj hab no na mas no ces tav npluaj tas ok, yog li no ces peb thauj koj mus rau tom koom tav npluaj, koj mus nyob tod es peb mam hu koj nam koj txiv, hu koj cov txheeb ze tuaj, peb mam noog seb yog hauv paus ntsis mus li cas. Ces puab muab nws thauj lawm. Ces Moob mas mob tsis mob, tuag nws mas puab tuaj coj peb tus tub mus kaw mas quav dlev tas tas no tab sis mas nws tsuas tsis ua, nws tsuas tsis has phem. Nws tsuas tas nws tsis zoo sab yuav kom puab tsum hais kom tsum tsis yuav no ces nws no tav npluaj hu puab tuaj ces tuaj sim has ces tav npluaj tas yog tas nws tsis kam yuav los saib ntawm mej xwb, Seb nws hais no mas tus tub los yeej tsis tau ua nws paum hab ces nws yeej zoo zoo sab nws tas thov kom peb pab has kom nws tsis yuav qhov kws mej yuav ua tshoob es muab nws yuam yuav tus tub hluas no. Txuj kev txuj cai tes yog nws tsis kam ces peb yuav tau pab nws, mej tsum txhob ua, yog mej ua es nws tsis zoo sab nws hu peb lwm tom qab hab ces peb tuaj txug peb yuav tau muab mej coj kawm ces ua tas peb tsis ua los ces ntxhais no cia li rov qab los xwb. Puas dliv xwb. Peb cov Hmoob cov kev cai no mas siv tsis tau, siv tsis tau, ntxhais no luag ntse tshaj koj na, zoo li Nplog teb na. Lwm hnub los txug Nplog teb ces mas lug keb khiav ntawm Nplog xwb. Yuav tau ces mas ncaws li ncaws xwb, ncaws pauj xwb. Muaj ib tug yawm Hmoob muaj peb tug quas puj, mas peb tug quas puj no tshev nws rab qau xwb. Nws qau caws, nws qau laus, nws qau tuag. Hnub twg ntuj tiaj teb tuag mas kuv mas rov qab txog Nplog teb kuv yuav nkawm khau khov kho mas kuv mam qia qau caws qau laus rau nej. Thaum uas nej yuav tuag no nej hais tias kuv mas zoo nraug tshaj plaws no. Nim no nej saib tau kuv. Muab kuv xauv tes, ob tug muab kuv ncaws tas kuv ua tub sab na, no kom cov tuab neeg kuv coob no tuaj thaij kuv tso mus tso Facebook na. Tus koj pem npab koj tsis zoo. Wb moog ua, wb moog ib txuj hauj lwm, wb tsis yog yuav nug nrug koj ua cinema, wb tsis ua npua hauv npe, hej nam kab phwb ntej. Ob tug hais rau kuv tas koj mas paub pes ntav huam. Npaj thaum kuv lug Fab Kis teb lug muaj ib xyoo na, xyoo ntawd xyoo 2015 tsis suab. Ces kuv lug txug puag Nyab Laj teb ces lug plaub tug hluas nkauj Nplog, lug txug peb hab plaub tug hluas nkauj Nplog no mas puab lug lub kws lug Askiv teb lug, ho kuv mas kuv moog lub kws moog Fab Kis teb mas. Ces lug txug peb ces yuav tsum caij ib lub peb mas lug rau Vias Cas na yom. Ces kuv pum puab tham tham Nplog ces kuv hais nyob zoo rau puab ces kuv nrug puab tham kuv tas mej lug twg lug? Peb moog kawm ntawv nyob Lwv Xas Npuj, peb rov qab lug. Kuv tas mej moog tuaj tsawg xyoo mej moog tuaj ob xyoos ntau, hnub no yog hnub kawm tas peb rov qab lug. Kuv tas mej, nyaj mej tsis yog ntxhais nom ntxhais tswv, tsis yog Kham Tais Xim Tha Nruas cov ntxhais los yog Cau Mas Lis Xais Nyab Xom tej tub tej ntxhais os. Puab tas puab tsis yog, kuv tas yog los mej hais ncaj, kuv nrug mej tham los kuv yuav tsum txhus caug mas tham, tab puas theem qha laj na. Vau luv luv li li, hais. Tseem tsis txhus caug los mej hais dab tsi kuv tseem tas dua no xam muaj mas lab nyab puas yog. Npau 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 npau, vau luv luv li li. Koj mas tas laus dlhau. Kuv hais rau puab tas, tam sim no mej tuaj txug Nyab Laj teb no lawm, mej mus txug nram Vias Cas puas muaj mej tej txheeb tuaj tog mej, mej mus kawm txawv teb chaws puab tsum tuaj tog mej. Puab cas tas, peb nyob puag thaj no, hnub no mas peb cov txheeb ze tuaj tag nrho nyob nram tshav nyob hauv tog peb no, mas puab mas nqa paj tuaj tog peb no. Mej muaj hluas nraug los tsis tau? Muaj tas lauj. Ntshe mej mas sis ncu mas tshuav tau xwb. Npau theem qhab ntais tes mas khib thoj tes qheb lawm. Muab nug kuv tas kuv yog tuaj neeg dab tsi zoo li kuv tsis yog Nplog, tab sis kuv haj tawm tham lus Nplog kiag li, kuv tas kuv yog Hmoob, kuv yog cov kws mej hu ua Npaj Meb. Peb ua lus lus li li, tau hu koj Meb. Cov ntawd puab tuaj kawm nai khu no, kawm nai khu qha npaum li ham lwm loos lem na, lwm npab phav na. Cov kawm npaum li ham kam cav taaj loos lem, puab rov qaab lug tej peb lug nai khu qha ntawd lawm. Koj nam pog peb xeev ntawd, naj nub hu xov tooj koj hab na. Nam mej na, koj mej na lawm. Hu ho kuv tab tom ua ib lub tsev tes nws no, tam sim no tus yawm tuaj ua tsev no tes kuv nam mej na pheej muab nyaj rau nws tes nws ua tes nws pheej tas tsis muaj nyaj yuav mov noj tes muab tau 5 lab rau nws tes nws cia li tsis tuaj ua tsev na tes tam sim no tes 5 lab puab tseem ua, ua ces mus muab ntau los mas. Noj no xwb tes koj yuav pes tsawg? Tes muab rau tes ua yuav, yawm thaub cia li tsis tuaj xwb. Tes yawm thaub tsis kam ua tes tam sim no tes puab sib hav ua plaub tes yuav vas xaum no puab mam sib hav no tes yawm thaub tsis tuaj tes yawm thaub nplav, yawm thaub nplav ib tug tub hluas tuaj ua xwb tes yawm tub hluas ntawd tuaj tuab tau qhov rooj qhov rais tes muab puab tau sab dhau tes txawb, muab qhov rais txawb rau tsis khoom tes muab tej phab ntsa ntawd tsoo tag plaub phab qhov tsev tes